Horas di hita saluhutna. Sadari on adong sungkun-sungkunku saotik tu hita, halak hita bangso Batak. Natuatua niba, abang niba manang na anggi niba ison na mamboto adat. Nantoari adong ma sada pembahasan manang perdebatan nami di dohot dongan kan. Taringot tu songon dia do hita manjou tu anak ni bapatuanta na umurna di turunta. Tong ima pembahasan nami nantoari. Jadi ro dongan nami kan, molo di huta nami, tetap do hita manjou anggi tusi alana umurta lebih tinggi do sian imana kan. Di turunta do umurna, ninna imana. Jadi adong piga-piga hami mandok, molo hami di Toba, kebetulan di Toba, parhut Toba do hita kan. Molo hami di Toba daong bah. Molo anak ni bapatua na nang pe umurna di turunta, tetap do hita manjou abang tusi, ninna hami nantoari. Sarupa dohot donganku. Memang ndang partua imana, alai boi hami sarupa. Jadi dongan on pintor hera na ndang terima, pintor hera na mangamuk ninna ma kan. Ndang bah. Holan di Toba do songon i masa, ninna imana. Holan di Toba, ninna. Angka na so mamboto adat, pintor ninna imana. Amang tahe. Angka ima na so mamboto adat, ninna imana. Boasa songon i, ninna hami kan. Nga jelas-jelas umurna di turunta. Ndang mungkin abang, ninna imana. Jadi hera na boha ma, biasa ma kan molo adong perdebatan hera na merasa paling benar. Hera merasa paling benar ma tong. Jadi hera nung sip satongkin, biasa kan awak sip. Ningku ma tong tu imana, sebetulna alai ndang boi tong songon i, ndang boi tong mangkatai. Molo na adong be perbedaan, ndang gabe istilahna hita paling benar. Ndang mungkin tadok tu halak angka na oto, apalagi angka natuatua kan, angka na so mamboto adat ninna lae, ndang mungkin antong, ndang boi songon i. Molo adong pe saotik perbedaan, ya lumrah. Lumrah, biasa do i, ndang na gabe masalah i. Alai songon dia ma hita menyikapi kan. Jadi on ma sada sungkun-sungkun. Songon dia do sabotulna asa boi gabe berbeda di huta nami di Toba, manjou abang tu anak ni bapatua di huta ni halak.